Abakunzi ba BITV inshuti zacu mwebwe mwese mutwumviriza muri mu Burundi mu gihugu hagati canke mu gisagara ca Bujumbura abatwumviriza bari ku mugabane wa Afrika canke ku mugabane wese w'isi ndasuye kubaha ikaze kuri televiziyo yacu televiziyo yanyu ndabakunda nenda nabakumbuye mu kiganiro harabaye ni wa mwanya muto isango ni ryarindi nyene misi yose kuwa Mungu tubashira ku kiganiro harabaye kugira tubamenyeshe bimwe mu vyagiye biraba mu gihugu cacu tuzoronka n'akandi karyo ko gushika no mu bindi bihugu mugabo kuri ubu tukaba tukiri ngaha mu Burundi. Uno musi ndagarutse muri wa mwanya mutoya cane kugira ngo ndabayagire umushinga ntahe Pierre Ngendandumwe. Pierre Ngendandumwe ninde yavutse mu 1930 Ingozi yitaba Imana igenekerezo rya 15/0 mu 1965 Bujumbura akaba yari umunywanyi w'umugambwe UPRONA. Pierre Ngendandumwe yagenywe inshuro zibiri zose kuba umushikirangoma wa mbere inyuma yuko Uburundi buronka intahe yo kwikukira. Inshuro ya mbere yagenywe itariki 18 z'ukwezi kwa Ruheshi 1963 ashikana igenekerezo rya gatandatu ukwezi kwa Ndamukiza 1964. Inshuro ya kabiri nayo yagenywe igenekerezo rya ndwi gushika igenekerezo rya 15 gusa 1965 kuko yaciye agandagurwa aritaba Imana. Pierre Ngendandumwe yari yararangije amashuri yisumbuye hanyuma araja no kuminuza araronka diplome muri université. Akaba yari yize université mu gisata ca sciences administratives et politiques kuri kaminuza Rovanium iri i Kinshasa. Akaba yari muri bake baminuje muri ico gihe co muri iyo myaka. Yari muri bake barangije kandi mu bambere ico gihe. Pierre Ngendandumwe amaze kurangiza amashuri yiwe agarutse mu Burundi yakorera wararongoye akarere mu ntwaro ya gikoroni aho yabaye inshuti ya hafi y'umuganwa Rudoviko Rwagasore. Pierre Ngendandumwe akaba ari muri bamwe baharaniye intahe yo kwikukira impande y'umuganwa Rudoviko Rwagasore. Akaba yari no muri guverinoma yo mu 1961 ari umushikiranganje w'ubutunzi ministre de finance. Nkuko nabivuze rero mu ncamake gato igenekerezo rya 18 Ruheshi 1963 niho yagenwa kuba umushikiranganje wa mbere ico gihe yitwa umushikirangoma ahava abogozwa itariki 6 Ndamukiza 1964 n'umwami Mwambutsa wa kane Mwambutsa 4. Igenekerezo rya ndwi nzero 1965 malgré ko hari abariko barabigwanya niho umwami yasubira kumugena muri ayo mabanga ngo asubire kuba umushikirangoma wa mbere. Yavuye agandagurwa inyuma y'imisi 6 gusa atwara kuko yaciye agandagurwa itariki 15 Nzero 1965 yagenywe itariki 7 agandagurwa itariki 15. Yatwaye imisi 6 gusa agenywe ku nshuro yiwe ya kabiri agandagurwa n'umunyarwanda inyuma y'amasaha make ahejeje gushikiriza ibizogenga intwaro yiwe. Muti vyagenze gute ivyigandagurwa rya Pierre Ngendandumwe? Pierre Ngendandumwe rero yagandaguwe avuye kuraba umupfasoni wiwe yari yibarukiye kuri Prince Louis Rwagasore ibitaro vyitiriwe umuganwa Rudoviko Rwagasore aho yari asohotse ari saha 2 z'ijoro niho baca bamurasa aca aracikana. Masumbuko aca aramusubirira ubwo nyene donc baci bamugena muri ayo mabanga yo kumusubirira. Bukeye Pierre Ngendandumwe agandaguwe niho abantu 16 harimwo uwahoze ari umushikirangoma Albin Nyamoya bahagarikwa ku mvo z'amatohoza. Igenekerezo rya 21 Ruhuhuma Gonzalve Muyandi
yari umusore yari impunzi mu Burundi, yari yavuye mu gihugu c'u Rwanda, niho yirega avuga neza yuko ari we yagandaguye umushikirangoma Pierre Ngendandumwe. Uwo musore akaba yari asanzwe akora no muri ambasade y'Abanyamerika ngaha nyene i Bujumbura. Masumbuko uwo mushikirangoma nyene nawe yaciye asubirira Pierre Ngendandumwe, yaratanze umuco, yabwagirije l'extrémisme religieux, yongera ahumuriza ambasade y'Abanyamerika ko Burundi butigeze bwiyumvira na gato ko ambasade y'Abanyamerika yoba iri inyuma y'igandagurwa ry'umushikirangoma Pierre Ngendandumwe. Akaba harugwa nk'umumaratiri yaharaniye nawe nyene ukwikukira k'Uburundi, agaharanira intwaro ya demokarasi naho yagiye atarayishikako, akongera agaharanira n'ubumwe bw'Abarundi. Umupfasoni wa Pierre Ngendandumwe, Thérèse Ngendandumwe, mu kiganiro yatanze mu kinyamakuru Iwacu, aravuga yuko devise y'umushingantahe wiwe yari umurundi wese nuko yoronka umukate hamwe n'amahoro. Akongera akavuga yuko ashimishwa cane n'abana umushingantahe wiwe yamusigaranye, ko abanezererewe, yongera avuga neza yuko mugabo anegura ivy'uko urubanza rwiwe rwazingitiranijwe. Wewe avuga yuko ubutungane butigeze bukurikizwa. Le vrai assassin pour elle ni uwatanze itegeko agatanga uburyo bwo kugandagura umushikirangoma Pierre Ngendandumwe. Naho rero turangirije iki kiyago twaba turagiranira ku mushikirangoma Pierre Ngendandumwe. Abatari bamuzi mwumvise bike muri vyinshi ashobora kuba yararanguye n'uyu mwanya mutoya, kugira ngo ntazimangane, yaragize ico amarira igihugu cacu, akaba intwari niyo yabaye, niwe twashatse gushika ko mu minsi mikeya mwumva yuko iri mu kugera, kugira ngo basubire bamwibuke mu minsi mike, kuko urumva yibukwa itariki 15 z'ukwezi kwa mbere, niwo musi yagandagurwa. Nkaba ndangije asubira ndabifuriza iminsi mikuru myiza irangiza umwaka, Noel nziza kuyemera na bonane nziza kuri mwese mutwumviriza, mugire umugisha. Ciao.